Halo pemirsa Anton Wing Channel ID, kembali lagi di Anton Wing Channel ID. Tema kali ini membahas tentang nasib Sabah dan Sarawak, di mana Sabah dan Sarawak dianaktirikan oleh pihak Semenanjung. Di sisi lain, Sabah dan Sarawak juga ingin maju seperti di kawasan Semenanjung. Namun, gagasan itu ditolak oleh pihak Semenanjung. Di video kali ini ada seorang YouTuber dari Malaysia yang membahas tentang nasib Sabah dan Sarawak. Saksikan video yang satu ini dan jangan lupa subscribe. Ali Saifuddin III merupakan antara Sultan Melayu paling hebat dan bijaksana dalam sejarah tamadun Melayu kerana telah menyelamatkan Brunei dari tergelincir ke lembah Mistur. Pertama, almarhum memastikan pemerintahan Melayu beraja mutlak kekal sehingga ke hari ini, sekaligus menjadikan Brunei satu-satunya negara Melayu sejati yang wujud. Kedua, ketegasan almarhum dalam memastikan kepentingan Brunei diutamakan dan dipelihara sangat terpuji. Kerana hasilnya pada hari ini, rakyat Brunei hidup aman damai dan hasil bumi mereka terus dinikmati antara mereka sahaja. Keputusan almarhum yang telah menolak menyertai Persekutuan Malaysia disebabkan faktor-faktor yang disebutkan tadi merupakan keputusan paling tepat dan harus diingati sebagai tarikh yang bersejarah. Tarikh yang menyelamatkan sistem monarki Melayu asli dari dicemari sistem monarki ala Inggeris, sekaligus agama Islam terus terpelihara. Walaupun dari perspektif Melayu Malaysia, penolakan Brunei masuk ke Malaysia membuktikan betapa lemahnya bapa kemerdekaan Malaysia yang telah gagal membawa keuntungan negara kita. Rakan-rakan, bayangkan kalau Brunei benar-benar menjadi sebahagian Malaysia, ke manakah hasil minyak mereka pergi? Adakah ahli parlimen Brunei juga akan merintih tentang nasib Brunei yang dianaktirikan? Nauzubillah. Dan Alhamdulillah ia tak berlaku dan tak akan pernah berlaku. Berbanggalah wahai rakyat Brunei. Dan marilah kita doakan kepada almarhum, semoga Allah merahmatinya. Oke teman-teman semuanya, sudah kita saksikan bersama-sama reaksi salah satu YouTuber dari Malaysia yang menyinggung soal nasib Sabah dan Sarawak, di mana Sabah dan Sarawak sejak bergabung dengan Persekutuan Malaya nasibnya dianaktirikan, dan dia membandingkan dengan negara Brunei Darussalam. Nah, Brunei Darussalam ini berhasil keluar dari Persekutuan Malaya yang sekarang menjadi negara Malaysia, dan dia membandingkan hasil dari Brunei Darussalam yang sekarang ini menjadi negara yang berdaulat, negara yang merdeka. Seluruh sumber daya alamnya dikelola oleh dalam negeri yang menikmati juga orang Brunei Darussalam. Dan ini berbeda dengan nasib Sabah dan Sarawak, di mana hasil buminya dikeruk oleh Semenanjung, dan Sabah dan Sarawak hanya mendapatkan tidak lebih dari 5%. Artinya apa? Artinya Sabah dan Sarawak ini sangat dirugikan ketika dia bergabung dengan Persekutuan Malaya, karena faktor pembagian sumber daya alam dan faktor pembangunan infrastruktur yang tidak merata. Dan Sabah dan Sarawak ini sebenarnya sudah diperjuangkan oleh Bung Karno, yaitu Presiden kita Republik Indonesia, tentang nasib Sabah dan Sarawak. Bung Karno ingin sekali nasib Sabah dan Sarawak ini menjadi negara yang berdaulat, negara yang bisa merdeka tanpa bergabung mana-mana negara. Mengenai tentang nasib Sabah dan Sarawak, 3 negara seperti Indonesia, Malaysia, dan Filipina berunding di Manila. Ketiga negara tersebut membahas nasib Sabah dan Sarawak. Namun rundingan tersebut diingkari, dihianati oleh Malaysia, dan Sabah dan Sarawak dimasukkan kepada Persekutuan Malaya. Inilah yang menyebabkan Bung Karno di tahun 60-an untuk menyerang Malaysia dengan konfrontasi Ganyang Malaysia, kan disebabkan karena Janjian Manila yang dikhianati oleh Malaysia. Dan inilah perjuangan Bung Karno untuk Sabah dan Sarawak. Seharusnya Sabah dan Sarawak sadar bahwa Indonesia pernah memperjuangkan Sabah dan Sarawak ini untuk menjadi bangsa yang merdeka, bangsa yang berdaulat. Namun Sabah dan Sarawak ini tidak pernah berterima kasih dengan Indonesia.
Dan sekarang bisa dirasakan nasibnya seperti apa. Kalau Sabah dan Sarawak ingin keluar dari Malaysia, jangan mimpi. Langkai dulu mayat 2 orang. Pertama adalah Semenanjung, yang kedua adalah elit politik yang ada di negeri Sabah. Sarawak tidak mungkin melepaskan Sabah dan Sarawak dari Malaysia. Karena apa? Jika Sabah dan Sarawak ini keluar dari Malaysia, maka pundi-pundi uang dari Semenanjung akan hilang. Dan itu tidak mungkin dilepaskan. Itu pertama. Kedua, politisi yang ada di Sabah Sarawak yang sudah menjabat sekian tahun, sudah menikmati harta yang berlimpah, tidak mungkin merelakan jabatan itu hilang. Karena apa? Jika Sabah dan Sarawak merdeka, maka orang-orang sekarang ini yang menjabat di Sabah dan Sarawak otomatis akan kehilangan jabatannya. Karena akan kembali dari nol. Dan itu jelas akan menghilangkan jabatan mereka. Jadi Sabah dan Sarawak ini ingin pisah dari Malaysia itu tidak semudah itu, Ferguson. Oke teman-teman, bagaimana menurut Anda? Silahkan teman-teman berkomentar di bawah kolom komentar. Jika ada kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam NKRI.